Mami, pompéate. Pompéate o te sale de mi fucking carro y camina para tu casa. Estás lejito. Mira, son las 6:18. Exactly, pompéate. Pero casi yo no tengo Mami, ama. pompéate que estoy loca que te oigo el pito, coño. Y esto es de Jay. Eso es tuyo, tú solo lo habían prestado. Avanza. Yo se lo di. ¿Cómo tú vas a dar medicina? Droga, vendedor de droga. A mí esta mierda no me baja. Dale. Y aguántalo. Zumba y bombea. Una vez. Tú no estás fumando un pitillo. Tú lo estás haciendo mal. Te vas a morir del órgano ahí. Por eso es que estás jodida. Que ni más Health te quiere ayudar ya. Esto no me gusta. Gastándole el dinero en esa estupidez. Mañana va a nevar. Ay, Dios mío. Avanza.